Da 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 da. Da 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 da. Da da da. Say da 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 da. Da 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 da. What? Da da da. Da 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 da. Yeah. Da da. Oh. Say mama. Mama, mama. Mama, mama. Look at you just standing up. Say mama. Oh, you just want the camera. Say mama. Mama, baba. Mama, baba. Stop hitting the camera. Mama.